ithi iBhayibhile uyiqhathe ezithilelo emva koko ndaze ndawubona umnyango wezulu uvulekile. Akawuboni phambi koko kodwa ubona emva koko. Mayibongwe bazalwane, ubona xa sele imeko zakhe zingathandeki aqala mbona umnyango wezulu uvuleke. Awuvuleki ngexesha thina sisafuna uvuleke, okanye akuzukwenzeka ngexesha thina sifuna kwenzeka izinto zethu, kodwa uThixo awuthembisa into yokubana emva koko lizawuvuleka igama. Amen. Mabongwe bazalwane, emva kokuba izinto zehlile, emva kokuba ucatshukelwa ngabantu, emva kokuba usehlelwa zinto ezinzima, kodwa lisuke icango lezulu livuleke. Hallelujah. Mabongwe bazalwane, akugive up kule nto sikuyo. Never ever give up kule nto singayo. Ngoba uzawuthi seluqeda usisibuza into yoba yaba kunini Thixo thina athi uThixo kanti yima. Mabongwe bazalwane, kanti uThixo uzawuvula icango emva koko. Uthi wena sewucamile uqonda ukuthi into azibuyema kwenzeka ntoni, kanti wena ngexesha ucama ngalo ungexesha icango lizawuvuleka ebomini bakho. Haleluya. Ithi part of imvama le nto singayo lithemba. uThixo umthetho wakhe lithemba elingapheliyo. Noma namhlanje kunjani kodwa sinethemba lithi ngomso akuzufana namhlanje. Mabongwe bazalwane, afuthi asikhathali noma ngomso akwenzeka ngalo. Sinethemba lithi akuzufana kwesuku olulandelayo. Nanti le nto sibekayo, uThixo lithemba elingapheliyo. Mabongwe bazalwane, lithemba le nto singayo, wasibambelela ethembeni. Ibanshiya into yobana kuza kwenzeka noba kwenzeke nini. Ngoba uhlala ethembeni. Mabongwe igama lenkosi. That is why abantu nomuntu sele ngawufumana umsebenzi, akunangxaki, akunamsebenzi, as long uhlala ethembeni. As long ngoba lithi themba ngoba ungawufumani, lithi phinda uphakama uvuke uyawukhangela uzawufumana. Utsho themba. Lithi themba apha kuwe, lithi uzawufumana. Mabongwe bazalwane, lithi themba. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Asigive up yabo bazalwane. Ngoba kungenzekanga namhlanje sivuka kusasa sithi kuzakwenzeka, kungenzeki nangomso sivuke nangomso sithi kuzakwenzeka. Uphela unyaka, siphela iminyaka, bathi sisabambelela ntweni athi kuzakwenzeka. Noma kwenzeka nini, kwenzeke njani, bathi kuzakwenzeka. Hallelujah. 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 Abanye asibalela iminyaka. Hallelujah. Asibalela ukuthi kunini ahleli akwenza akabonakali ngathi kodwa wena apha enhliziyweni yakho ithi into yakho ngeke. Noma bangathetha kunamsebenzi kodwa luThixo nimkhonza, luThixo nimphethe. Athi ucandwe athina ngayo, athi ayibali iminyaka kuye. Hallelujah. Athi ayibali iminyaka. Ubusuku abukho kulo uThixo, ayibali iminyaka apha kulo uThixo. Lo Thixo akhathaliseki madam noba seli-40 years kusithi umlungu akaqashi ngenxa yethembo nalo asuke umlungu wathi ngena ngoba ingxaki ubambelela ethembeni. Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sekucamekile manje. Kodwa ngathi bekucamekile. Kodwa uThixo asuke lithembe sina. Hallelujah. Amen. Atama eBhera 6 verse 19. Ithembe sinalo thina. Okwe-ankilo mphefumulo. Iqinile futhi liqhayo. Lale ithemba liyadlula. Asikhuseleni sezulu. Liya lapho manduleli wethu Yesu Kristu akho. My meaning liyalihlathi ithemba lihlazula izulu. Lathi ithemba liyalihlazula izulu. Lingena kule ndawo liphekla khoyo. Lathi ithemba lihlazula izulu lathi ithemba. Hey. Hallelujah. Bathe banokuthanda ukungenzeki sibe siqonda kakuhle lahlazula ikhusela. Yebo. Ithemba sinalo. Jesus. Hallelujah. Kodwa ingenzekile kwethu uThixo. Kodwa emva koko. Oh Jesus. Hallelujah. Kodwa emva koko. Sesincamile bazalwane. Suthi wethu wenze. Hallelujah bethu. Ayibali iminyaka bethu. Hallelujah. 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 Ayibali iminyaka bawusilwana. Ukubana abasebenza asavela sebedlulile exesha lo basebenza ubona hayi man ekutheni kuzaqeshwa yena. Kanti no. Ngenxa uThixo unguThixo wexesha. Elakhe ixesha lifika ngexesha lifike ngalo. Amen. Oh, umhlambi khona abantu banofakazi apha. Athi umuntu yamani. Yabona mina. Ndine 10 years ngihleli phansi ningaphangeli. Hallelujah. Athi ndine 20 years. Saka ndimazi umlungu. Kodwa ngenxa into bana uThixo ngihleli kuye wazovela egqibeleni. Amen. Kakanye wena uncamile. Avela uThixo. Emuthixo. Oh God. Hallelujah. Amen. Singamcambazela uThixo. Mama uNxele. Sivile ndivile uthethe hallelujah. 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 Lento izawunceda uba uNxele bawusifana. Yilento iphume apha kuye lento ayithethileyo. Ingaphumanga konye umzalwane athi bomncane kuthela umoya wakho ndiwubone ngathi unje nanje. Ngoba ubangabe kunojonga umzalwane abesenokhubeka mhlawumbi atalibale ngalento ngayo kodwa xa iphume kuye sinento athi wasiphume kuye ikhona lento uThixo afuna iveza afuna uyenza ngaye ngoba iphume kuye. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Hallelujah. Ningekho lapho ke bazalwane. Ngizonibulisa igama likaYesu. Sithi uYesu umhle yaphila. Usayinceda impilo yami nami. Anikambona ufana naye kwizinto zonke. Hayi man, kuba ke nje bethu manchilize otherwise sendilichilile belizwe namhlanje. Hallelujah. Basimana uLuka 5 sizogodukana. Luka 5 sogodukana. Luka nje 5 sogodukana. Sofia na chef ndibele chef. How great thou art! How great thou art! How great thou art! Jesus is Miss Hallelujah. How great thou art! Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu wena Umhlobo womphefumulo. Yesu wena Yesu wena Yes.
bendibona manqaphanqapha isithi tshe. Haleluya. Iyibona isithi tshe ngelo xesha. Amen. Ndicela into zangifundela bazalwane ndingakulibazisanga. Yazi ndikhe nakwenye ilankonzo iseqonce into enzeka njengoba savele bethetha esithi akushunyayelwa umntu one. So ndifike phaa exactly ngo-10 xa ndingena phaa endiqonda uba ishushu iyavuma. Kodwa yabona ke andiyazi inkqubo yelaphi ithina phakathi bafana. Yani kuhamane phaa ngo-11 bese kunikezela ilizwi ngelo xesha seliphakama ntondiqonda ndiyayazi babaleli xesha masibapha into yobana apha ke ndisendula i-SMS apha ke ngo-11 kubini ngexesha elithile yenzeka into ethile kodwa ngo-12 thina apha siyaphuma. Haleluya. So nawe sengoba ngo-12 kuyaphunywa ayikho into ezokwenzeka ngapha ngo-12. So kuyaphunywa ngo-12 apha wena sakunika apha ngo-11 uqhubeka into efuna uyiqhuba emva kodwa ngo-12 thina siyaphuma. Bayibonga mbazalwane. Ninenhlahla ninyanisile bazalwane. Ninenhlahla xa nina ninikwa ithuba lokubana ukuzocha ngoba le nto ayikho kumfundisi. Ayamkelwanga ngumfundisi kodwa iyamkelwe nguwe. Naye umfundisi uzamkelele le nto. Mayibona igama lenkosi. Loo nto ithetha ukuthi le nto nayo uluncedo usenokunceda lo mfundisi njengoba nomfundisi ekunceda nawe. Mayibona igama lenkosi iluncedo ncedwano. Ngoba ayithi le nto ngenxa yoba uba usifane umfundisi akanawuphazama. Mayibona igama lenkosi qha eyona apho uzazibona khona uba usifane into kuphazamile kuqala kuphakama umedeni esithi hayi mani uThixo wenjenje ngohlobo abuye umvuka usifane athi hayi bekhombe naphazama kulaa ndawo ndingaqondanga naye abuyise inyawo injalo into kaThixo. Funda sisibusi kuba sayityhini ibhayibhile isingesi ngizaphatha ngihamba umqolo ndisilibele kanjani. Haleluya. Isifundo sesifuna kuLuka 5 isihloko ndaba sithi ukubizwa kwabafundi bokuqala. Ke kaloku uYesu xa wayeminga kulwandle lwaseGenesarete izihlwele zimxinile zisiza kuva ilizwi likaThixo. Wabona izikitshana ezibini ziselunxwemeni abalobi bephumile kuzo behlamba iminatha. Wathi ke engene kwesinye isikitshana esasisesikaSimoni wamcela ukuba akhe ashence kancinane elunxwemeni. uYesu ke wazifundisa izihlwele ehleli esikitshaneni. Akugqiba ukuthetha wathi kuSimoni, yiyani phakathi enzulwini nihlise iminatha yenu nibambise. Waphendula uSimoni wathi kuye, Mhlekazi, sibulaleke ubusuku bonke asabamba nento le, kodwa ngokutsho kwakho ndiyakuhlisa umnatha. Bathi bakwenjenjalo babambisa inkitha yeentlanzi kangangokuba waphantsi ukugqabhuka umnatha wabo. Baza bakhweba abalingane babo ababekwisikitshana ukuba beze kubancedisa. Asavela Nkosi mama, asavela thandazela ilizwi namhlanje. Sikelela Nkosi nalizwi lakho. Siqondise ngalo uNkulunkulu onamandla. Abebeloba Jehova Thixo, masitshintshele ulobo ngoku. Sifundise ke ngalo Thixo ngegama lika Yesu Kristu, ibandla lonke lithi amen.
zizoxina uYesu, zifuna uva ngeli lizwi kaThixo kudala elithethe ebantwini. Haleluya. Zizomxina ngale nto ayithethayo okanye ngale nto kudala eyivakalisa ebantwini. IBhayibhile uYesu ubona ke ngoku le mikhombe imileyo mibini. Ekucaci into yobana abantu bayo ngoku bona sebediniwe, sebencamile, sebephelelwe lithemba. Haleluya. Now ufika ke ngoku uYesu kwimeko enjalo. Now iBhayibhile lithi ufika sebehlamba neminatha ngenxa yoncama kwabo. Haleluya. Now ufika ke uYesu kule situation njalo yabantu abaphelelwa lithemba. Akathi uYesu kubo bawusilwane xa efikile kutheni lento nincame kwa Eli kangaka. Into yenzayo uYesu uyababiza uthi zanapha, ngoba kuqala before niyokwenza lo msebenzi nika niwenzile, mandiqale khe ndinihlalise phantsi khe ndithethe nani, ngoba hlazo uhlobo niloba ngalo asililo eli bekusakanye oluhlobo lento nilobayo ayilo msaphosi uba niyayiloba qha ndizawunanzela ukuze zenibone amandla am. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibhile xa ithethayo into wayenza uYesu yena wayesize ebantwini ngokwemizekeliso, kodwa akaqondanga mzekelisweni. Injongo yakhe ikuya kuqoqoqa. Mabona igama lenkosi. Wayesiza sisibusi ngemizekelo. Mamela ke kulo mzekelo bawusula kwathitha ngawo wamhlwayeli wahlwayela. Ithi iBhayibhile wazi uYesu ngalo mzekelo kuwo kwenye indawo, kanti akaqondanga kwinkozo ezombona, kodwa into aqonde kuyo uqonda nezwini lakhe. Mabona igama lenkosi. uYesu uza kula meko yabazalwane. Ufike abazalwane baxhomile. Cha kuyanyanzeleka uYesu ababonise umqondiso ngalento yabo ukuze azobazuzela kulento yakhe. Analo Xhosa mzavakala na. Kufuneka ababone okanye abenzele into abawusilwane ngalento bazofuna inhlanzi mosibona. Bazofuna inhlanzi zokutya. Now uyadela abazifumana inhlanzi zokutya. Now uYesu ndazawuyenza uza kubenzela izinhlanzi bazifunayo, kodwa engaqondanga ezinhlanzini abazifunayo. Inzili zukaThixo linzima. Mayibonga abazalwane. Mayibona igama lenkosi. Into yenzayo lithi iBhayibhile wathi zana sebecabile bayihlamba neminatha. Wathi mamelani wabafundisa qala ngoba bazama nohamba bazaluhamba asingelilo eli laphekelwandle, kodwa zikhona inhlanzi akungeke ziyokhutshwa amanzini, kodwa ingezizwezi zonakalayo, kodwa zikhona inhlanzi akungeke ziyokhutshwa. Ayibongwe. Mabona igama lenkosi. Now into yenzeka wabo wabafundisa, wabanika step by step. Wathi emva koko wathi jongani ke kaniphinde nanze lento beniyenza, ngoba ndifuna ukubonisa into yobana khona into ezakwenzeka. Nina uthi ubheka uNomzana thina uthi yabona Thixo kuba nje uchongela kwilizwi, ngoba into esiyimangalayo ngoku lali lizwi litshoyo into yobana masenze
sakwenza kodwa funeka uyazi into yobana thina sibulalekile ubusuku nemini ngeli xesha ungekafiki. Ubungekho thina siloba sabo kodwa ngezwi lakho. This time around ndizawuyenza le nto ngokwezwi lakho ndiphose umnatha. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wathi xa uphosayo umnatha ngoba ilizwi likaThixo bazaba into esiyibambayo kuThixo kukutsho kwezwi lakhe. Lilizwi alikulanza okungekho kungekho. Now uphosa umnatha. Ithi iBhayibhile wathi uphosa umnatha. Hey, kwabuya asemonwabisa inhlanzi. Kwabuye semyuzimbheka inhlanzi. Kwabuye singapha estrati inhlanzi. Saqokelela nemnathelo omnye ngoba kuthetha uThixo. Ngoba uthe uThixo masibuye. Sathi sabuya zonke. Lithi waqhaqhaya kumnatha. Ngoba uThixo uthethile. Waphuma ngoba injongo ibingajonganga kule nto. Kodwa injongo wathi uThixo ndizawunatha abalobi babantu. Not amazinto lisenzayo. Kunothi abantu. Mabona igama lenkosi. Mabona abazalwane. Mabona abazalwane. Le nto bazalwane ilizwi likaThixo linamandla. Izwi likaThixo linamandla bazalwane. Izwi likaThixo mamadodye sibambe ukutsho kwezwi. Bansizwe uba ngaba asavela sinobamba izwi likaThixo. Yabona igama lenkosi. Senze laa nto sisibuze beyithethile ekuqaleni. Nawe wathi ubuyenzile evekini yoba masithandaneni. Yabona igama lenkosi. Ngoba le nto yahlula utshaba bubunye babazalwane. Le nto ibangela utshaba lingakwazi ukungena bubunye babazalwane. Wathi abazalwane bangabi banye. Yabona umzekelo uthatha abantwana wenza ichaina apha iza napha noba yi-5 noba bayi-5 nibonisa nje into nobanini abantu iza nawe ngoba into eyenzekayo echaineni bazalwane nantsi. Yabona nje besibambene nje ikhonkco sihamba sihuqa wathi mama wathi kwenzeke sibambene senjenje omnye mna ndikade loba usilwane angawukhawuki kuwo nalogade ukuze le nto izohamba kakuhle. Wathi kubeka wathi umoya wetshaba ufumana igebhu into yenzayo ukhawulapha uhlukane aba babheke ngapha nomnye kwelakhe icala emva koko athi ndabafumana kudala ngibafuna. That is why bazalwane neke bahlala ezwini. Ithi noba umoya uyavutha kodwa ungavumi ukwahlukana ibanjwe luthando lukaThixo. Uthando lukaThixo lithi kwakuba bazalwane nayibona mos itreyini into yenzayo ihuqa amakhareji ayo. Ubona bamnoqhawuka intloko pha konake okanye nantseni iqhawuke phakathi konake. Yabona igama lenkosi. Umoya wetshaba ufuneka abantu babambane sisibuze najenje. Wathi bangenjenje khona into ezakwenzeka. Yabona igama lenkosi. Ake nayithetha ke le nto mdala. Ndandithetha bawusilwane ndishumayelela nje. Andithethe nyana ndishumayelela. Ndayishumayela kanti ngale mini ndishumayela ngayo kungale mini sekuplaniwe ngayo. Yaqhawuka ingxaki mna ndiyazithethela nje andazi into. That is why kufuneka abazalwane silumkisane umoya wetshaba ungathi ungene. Sibambe ukutsho kwezwi. Uba ngabe izwi lithe thandanani bazalwane sibambe ukuthandana kwabazalwane. Ndathi ke xa ndiyithethayo bayibonga bazalwane emakhaza nomsasikhumbula izigaba zasemakhaya. Naxa ndithethayo emakhaza
kwathi xa kuphuma inkonzo inkonzo siye kuphumeni kanti kule xa sowuqhamala ke ibhobhi bayibona igama lenkosi